Di Aceh ureuëng nyan. Ureuëng nyan hana roh lam peumeurintah. Hana roh lam peumeurintah ureuëng nyan. Teuma hana tém seutôt tanyoe. Hana tém saboh. Jadi untuk peupeudong nanggroe Aceh, harôh teudong droe dilée. Beutôi. Ha, nyoe tauhid hana, iman hana. Kiban cara mah, taneuk peudong nanggroe Aceh. Ya, ya. Toh nyang kheun kafé, teunyata keu ureuëng kafé nyang deuh-deuh saat nyoe. Ya. Jadi geupeugah di Allah lam surah Qul ya ayyuhal kafirun lakum dinukum waliyadin. Kheun Allah, agama Kristen bagi Kristen, Tuhan Kristen bagi Kristen. Ya, beutôi. Tuhan Hindu bagi Hindu, agama Hindu bagi Hindu, dan agama-agama lain. Harôh beuteuntée di Allah. Seusunggoh jih taufik dan hidayah dari Lôn, sapa nyang Lôn nyang nak kehendaki, Lôn akan Lôn bi, kheun Allah. Beutôi. Jadi nyang kheun kafé ureuëng Islam nyang hana meuhuköm huköm Allah. Jadi apa kheun, Quran, undang-undang huköm Allah ka na. Ya. Cuma han itém pakai, ipakai undang-undang negara. Negara. Ipakai utak-utak manusia. Beutôi. Barang siapa nyang hana tém meuhuköm huköm Allah nyang kafah, fahuwa kafirun. Jih lah kafé. Man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Jih lah kafé. Jadi, untuk peudong nanggroe Aceh, bék meuhuköm ngon huköm manusia, meuhuköm lah ngon huköm Allah nyang kafah. Alhamdulillah, bacut treuk berarti teuntang masalah peujuangan geutanyoe Aceh. Yoh awai masa droeneuh, almarhum Wali Nanggroe, Allahummaghfir lahu warhamhu. Peujuangan nyan di Teungku Hasan droe watée lôn salah sidroe cit na lôn duek di Eropa. Ya. Jadi masa self government nyan lôn sangat lôn muphom. Ya. Nyang teuntang self government di Eropa, di Denmark lôn tuan sidroe. Mungkin ureuëng Eropa ituri lôn. Ya, ya. Teungku Peureulak. Teungku Peureulak. Teungku Peureulak. Jadi Teungku Hasan sidroe nyan keuneuk peudong saboh daulat Allah. Cuma di bawahan gobnyan le pengkhianat, le ureuëng keunong peunyakit al-wahan, peunyakit cinta donya nyang mati. Ya, ya. Seubahagian ureuëng Aceh nyang ka keunong peunyakit pengkhianat donya. Hana meunerimong, hana item teurimong amanah, hana item jaga amanah nyang ka geuamanahkan. Ya. Jadi seucara rahasia, donya nyoe, Malaysia, Indonesia dan negara-negara laén ka geumat di wali Allah, cuman hana geupeudeuh droe, hana geupeulahé lom. Hana geupeulahé. Sabab di Aceh nyoe geupeugah laju di ureuëng arif billah ulama sufi, hareuem peubeureutoh budi. Sabarang sapa nyang peubeureutoh budi kacau nanggroe Aceh, binasa. Seucara rahasia nanggroe Aceh ka geumat di wali Allah. Ya. Cuma geuyue buka mata ureuëng Aceh,